Oltung'ani oota duo mbaa kumok naata naa tenetii ninye natii aikiti oldaraa engolon enjurrunoto naa ina paaning'ito engolon Enkai amu kenyor Enkai enkaina Enkai endamunoto sidai. When you have understanding, the Lord will always use you. Ore enkata nabo nedumuni Shadrach, Meshach o Abednego netejo orkingi eng'oru iltung'anak oota ening'unoto sidai lelo oisumate. Eji ore taata ata te Kenya naa keyieuni oltung'ani oota eng'eno nagut metaa keeta entoki naji eyiolounoto naa keishiakino amu teniyiolou naa iyiolou inkatitin e paran Enkai naa iyiolou enkata nairorita Enkai wenkata nemeirorita ainyo when you have a good understanding, the Lord will use you. Ore ilalikiorok kumok naa kegira Enkai ayieu neasishore paa keeta indamunot naikeno eton ake eeta indamunot naaji tedukuya meidimayu eton ake iyata indamunot naajito kironyita iyiook eton ake iyata indamunot naajito etasakutoki ena ang ang mbelekenya indamunot. Ore inchidai kumok nikiimaa naa noondamunot amu keyieu Enkai nikiparan. Ore sii inkera oosiraeli ore peetaaniki enaiposha nanyokie nejo olomoni le Nkai nelua enaiposha nanyokie netabautua isikarini le Farao. Ore enataasa oloirirua neibung indamunot enye nejoki meekure eeta enipuopuo kake ina peetushukunye ajoki Musa iltung'anak entashaki intae naa iyiolou, you will know, you will know nchere iyiolou. Ore amu eketii intae enkirukoto kake iyiolou meisisi olaitoriani. Ore ake piitum entoki naji eyiolounoto naa ipiju. Ore saai kara nanu Julius, ore naa kayiolo ake ajo kara olee. Tenelotu oltung'ani naajoki mira olee, naa ore paaning'u ilo tung'ani kanyamalu toltau. Kaiteru alo sipitalini maipimi aing'uraa tenaa kara olee. Kaiteru aing'oru kulikae lewa laing'uraa tenaa kara olee. Kake ore amu kayiolo ajo kara olee, naa ore paikilikuani ajoki ira olee, kayiolo ake ainyo amu kayiolo. Kayiolo ake ajo kemayiani enkang ai ainyo amu kayiolo ajo kemayianisho Enkai. It's good you have the understanding of the seasons. Have the understanding ata irng'ejep oirori. Ore peirori tayiolo ajo ore ilo rorei naa atejo aipim ilo tung'ani irgoso aisidain ilang'eni. Naa ore oltung'ani oota eng'eno naa kerishisho. Ore oltung'ani oota eng'eno keeta eng'iriata. Ee niyiolou sii irbulabul lenkop. Ore peyieu Enkai nikibaiki, the Lord uses your understanding. Enkaina yare. If you lack understanding, you are most likely going to lose. Nchere ore taata isiaitin kumok naasi nemeeta engolon nemeeta enkidimata. Enkiyang'et wembolokinoto. Neeku kayieu ake naliki ajoki ore enkop nikitii taata ore irpilot naa kereu enteke teshumata oloing'ang'e amu keeta eyiolounoto olosekin loloing'ang'e. Eeta oltung'ani oji orpilot, olarewani lenteke. Ore olarewani lengarri neeta ninye entoki naji understanding erewata oongarrin. Naa ina peyie Mindim atudumu olkitarri obakisho te sipitali nijoki tijing'a taa iyie ena helicopter kwetie siye iyiook Nairobi. Naa ina pee miyau olpilot amu kereuta ntekei nijoki usiyie teyiang'a ele tung'ani maing'urai oltau entoki natii. Meeta oltung'ani lemeeta understanding enye. Naa ore ina kedoyio entoki naji second creation. Agira aomonoki tenkarna Olaitoriani. Metareto Enkai indamunot inonok. Meilepunye Enkai indamunot inonok. The power of understanding is your portion. Tenkarna Olaitoriani Yesu Kristo. Ilepunye enkaina nteleki endukuya ino tiaki Olaitoriani. Nchooki taata endamunoto sidai. Amu ninye eporua Enkai. Ata ninye teneyauni eretoto, mee pooki tung'ani ake eipoti. Keji ng'ae pasa naidim aelewa ena siai? Ore embae naayieu naiteng'en euni naimu Enkai naa enkaina ino. The work of your hands. Ore pidumunye tedekenya irorie nkaik inonok, tiaki naa ina tenkarna Olaitoriani. Toning'o tenkai naa ina tenkarna Olaitoriani Yesu Kristo. Ayiolo entoki nabo, ore tenaa kenya tinijurru engolon enkaina, engolon enkaina, mintoki aaku ninye iwoshie iltung'anak inkofii, mintoki aaku ninye ipurrishore. Ore ake piinyal esiai oonkaik naa ekieni. Ata ninye te sheria enkop naa ekieni. Tinilo aikonyaa ntokitin naataasutua iltung'anak naa ekieni. Ainyoo? Enkaina Enkai. Nejo Olaitoriani, naa kamayian nanu esiai oonkaik inonok. Tening'or embuku orkerembe le Nkai 19 orkereri le 17, nintoki aing'or inkigiligilak oonkitanapat 28 orkereri le 12, Deuteronomy 28:12, nintoki aing'uraa Psalms 90 verse 17. Bwana Yesu asifiwe. Diligent hands will rule, but laziness end in false labor. My God. Eji kejaa nejo ele rorei le Nkai noo mataboloki aisumaki tena kutuk sidai ormaasai. Oltung'ani le Nkai. Ore enkaina nanyok naa kirorisho. Ore ilo tung'ani lemenyok eji naa kelo aiting'oki esiai e lasima. Ilo aaku esiai e lasima ias. Meeta iasita amu inyor, iasita te lasima. Kaata orkilikuai toltung'ani obo. Mikinchoo Enkai omom esiai oonkaik inonok. Aya ina naimu Enkai. Keimu Enkai esiai oonkaik inonok. Taasa akeyie esiai. Tanaa nkishu itii, irrita akeyie. Orkereri liaja? Orkereri le 24 tembuku orkerembe le Nkai ematua e 12. Aha, ah, ndung'et erashe pole. Proverbs 12:24. Tabolu siiyie toning'o esiai oonkaik inonok. Igira airrag aaku ayiolo orbasolani ajo ore peirura naa ore nkaik iturrur ake nkaik pokira are. Ng'oru siiyie tenaa ketii orbasolai ogira airura tine naa keimie nkaik apik katikati nkejek tenewueji paa keirura aiken inkaik. Ore iltung'anak kumok naa ore irura meeta enikinkunaki Enkai mayianat. Ore irkulikae naa endukuya irishunye enkaina. Ng'ura siiyie tenaa ketii oltung'ani likitaaniki tinewueji ogira airura, ng'ura siiyie enepikita nkaik. Memayian Enkai nkaik nairura, nkaik naasisho emayian Enkai ang. Ekegirai aishir taata neji ewaki enkop ang, itoriaki iyiook. Eton aa kitore iyiook tinikiany kias esiai. Ekira iyiook olosho oishooyo nemitijing'u. Ore orbene oudo siadi nemeiputayu. Ore oltung'ani lemeesisho nemeng'amu. Ainyo, kitii olosho laa ore pijing'u Narok taata, ore pijing aosh inamuka, ore iloosh inamuka orangi, mayiolo ajo ng'ae apa natedia ormaasani ajoki mikiwa ropiyiani oonamuka. Ore olikitedia atejo metua taata ilo asakutoni peepok. Ore iltung'anak oosh inamuka kiroro olee obo, naajoki ore enkolong torrono esiai naa ilo ake ninye omiyai isiet ang. Agira ajo amaa doi amu ekiwosh inamuka oleng irmaasai amu ekira sikisho, amaa tenijing'u olduka laijo ele, koree doi pee mikiata enkutoto orbarnot lormaasai oogira aosh iltung'anak inamuka, ore ijing'u ninchooyo nikimpang aapuo hoteli. Ore ilo hoteli milori duo ninye enaduo ormaasani, ning'as aiulokino ai piitumoki aishooi peekijo taake neloito enkop ang. Ore elototo enkop oo naa stage nabayie embatatai oltashalai lemeyieu neesisho. Ore kipuku teine niya enkila oldobi. Ore iya enkila mitukui tolikioki siiyie ildobii lormaasai ootae. Ainyo amu ekira olosho lemeyieu nees esiai, shomo siiyie nekitukuyieki ingarrin car wash. Ikuti nkuna ang ormaasai. Emawaita maape aituku teine. Ainyo toning'o enajo olomoni le Nkai toondung'et erashe 12 naa orkereri lenye le 24. Ore enkaina eilo onyok neyooki aitorisho, ore oltashalai neitaa kewon orrindik. Supa lorrindik ele. Ng'ura siiyie kulie moruak laa ore tina kata etomitiki apa enchalan easisho naa keyieu endaa e pesho, neyieu ninyang'u engarri e pesho, neyieu esuti e pesho, nerikino enkaina Enkai naa enkaina nikinchooki. Ng'ura siiyie nena aik niyata. Tamayiana tejo Enkai tamayiana esiai oonkaik ainei. Ore taata piilepu kulie naa kaidim atejo ore ilo moruo naa eliput. Ainyo etimira enkop nemir ake omeishu ometaa enemetii enkaji ake eetae. Etaa maua egira akurroki oolanyuak neeku ninye orrindik. Mee nanu otejo, etejo olomoni le Nkai tondung'et erashe 12 24. Ore enkaina eilonyok neyooki aitorisho, ore oltashalai neitaa kewon orrindik. Igira aitaa kewon orrindik, mintoki ajo nikisakuto, neitu apa eng'uikini iyiook aitoki. Etejo olomoni le Nkai, ore enkaina eilo onyok neyooki aitorisho, ore oltashalai neitaa kewon orrindik. Kintaare rindiki mikira. Kintaare rindiki eitu eng'as Enkai aitaa yiok. Eishoo yiok enkop sidai. Neisho yiok noomong'o. Neisho yiok noopukoret. Neisho yiok noosujaro. Neisho yiok osotua. Meeta iltung'anak oinepu iyiok tosotua. Ore meetae iltung'anak ootosotua anaa yiok. Kake ore enyamali ele sotua lang naa kebore enturuaisho atua. Meetae likae osho oinosie iltung'anak onom ilomon tenkolong. Ore ormaasani ore peelo sokoni, nchungusa siiyie ildaikani oonya ilomon oldaikani oos esiai. Kake ore loreren naa keyooki aas esiai naa ina pee kigira aaku rindiki mikiyiolo amu kitanya kinyorraa enkaina Enkai. Ilepie enkaina ino tejo Olaitoriani, tamayiana esiai oonkaik ainei. Tejo Olaitoriani, tamayiana esiai oonkaik ainei. Adolita ajo etijing'a saa tomon aare aagira aiteng'en inkaik ong'uan. Ore enkaina nabayie nalotu aidipakinye metabaiki iltung'anak enkaina Enkai ong'uan. Tenaa imba iltung'anak, tayiolo ajo irrinyito mayianat inonok. Ore tiatua iltung'anak neetae iltung'anak ooji destiny connectors, iltung'anak likimbung'ie entaisere ino sidai. Atejo tanang'are taata olee oibelekeny enkatini ino. Mikirriwaki taata Enkai lewa ogol, mikirriwaki taata Enkai lewa ng'eni, mikirriwaki taata Enkai lewa laa ore pee kinang'are nikijoki metaa naking'oru iyie. Mikitanang'are taata olee laa ore pee kinang'are netum inkera inonok kule naok. Atejo mikirriwaki Enkai lewa ogol tenkarna e Yesu le Nasareti. Alotu aiteng'en tipat oltung'ani taisere. Medou akata Enkai alotu toonkejek iltung'anak eimu Enkai. Kake meimu Enkai iltung'anak tenaa imbaisho. Toning'oki, ore eng'eno sapuk nanoto Paulo naa tadamu ajo ore toonkolong'i kumok neitu aikata eriki neitu eimaki Gamaliel. Ore toorishat kumok oltung'ani oji Timotheo naa oltung'ani oji Paulo oitubulua. Meeta oltung'ani lemeitubuluni, neeku ng'oru oltung'ani mintoki aibai iltung'anak tapaliki irkulikae. Ore Enkai naa iltung'anak eimu. Ore MCA pee kincho basari nilo ajoki Enkai ashe. Ainyo eimu Enkai MCA. Tenikincho orbungei basari tayiolo ajo ore ina basari e CDF iltung'anak eimua. Ore 99% kerriu Enkai iltung'anak. Ore pee elakuni inkera oosiraeli eitu edou Enkai alo toonkejek. Musa eimua. Toning'oki oltung'ani le Nkai. Ore amu aishunye esaa, kimayian Enkai. Naa ore kimayian Enkai, kaayiewuaki enkata sidai, kaayiewuaki mayianat Enkai. Ore metabaiki enkolong e Jumatano kiwonu aimaki amu kegut oleng enewueji neimu Enkai iltung'anak. Kake tejo tenaa kenya naa itamayiana pooki laanang'are tenaa kenya metaa ore iltung'anak lanang'are nemelaitooshok tenkarna e Yesu. Metamayianata Enkai neisho ntae Enkai omom sapuk enkidimata. Adolita ajo etijing'a saa tomon aare oldaikai obo. Lele Samson ole Simpiri kayieu nalo dukuya agira airoroki nalo aitoomon sinye miroroki iyiook. Good morning sir. Good morning, sir. Mesisi Olaitoriani. Amen. Kejaa enkakenya ino? Kasidai enkakenya, kincho Enkai enashe. Amen. Dolta ajo sidai olmanyara katukul. Ashe. Kiropuna enkarna enye te pooki rishata. Amen. Amu ora olaramatani lang. Amen. Yes. Kimayian Enkai. Amen. Olomoni le Enkai Yes. eji ore enkaina naasisho Yes. naa keyooki aitorisho. Keyooki aitorisho. Nejo ore enkaina ilo tung'ani oshal oltashalai. Netaasa esiai nagol aitoorrindik. Imagine kejo Biblia, kejo te English, he will end up in what we call forced labor. Esiai e lasima. Esiai e lasima. Kejo te Kimaasai. Nemedupa toki. Medupa entoki naimu. Yes. Kake eji ore oltung'ani onyok Yes. enkaina amu keeta nkaik ong'uan naimu Enkai pee emayian oltung'ani. Ore apa kira kutitik pastor. Yes. Ake kitukuj iyiook entasat oleng maasai tenewueji nikipomunta. Keji ama ino amu tanya nabo olong ilimu. Kalimu ake, kalimu ake. Keji Lea, keji Lea. Lea, maliza. Ene kanisa, enkampuni musana. Ore enkarna oonkera. Yeyio kiti. Aya, nisho ore ore ake peeyieu nitukuj iyiook eton kira. Yes. Especially Jumamosi. Yes. Kelotu ake paa kibung empolos tembata erumang. Nejo eton duo ake irurara eshomoito duo. Munyakaka naa ntaa amu itum awirragiraga. Ai ejo Ore iyiok keeta endapash sapuk. Naa ore ina pii onkejek kelio ake ole enkare. Ore paa 17 iltung'anak nidol inkejek 34. Itoning'o? Ing'orita one side. Ore ake piibung empolos ajo Eh. eton duo ake irurara aanyu nekua kayiok enekua natudumutua ilchembei. Nime- Nikijo dum. Kwa mfano nkayiok oloolemiri lekua nairemisho. Nekua lailepie ilchembei ning'ita ake ewoshito ilchembei aajip. Naa Eton duo ake irurara. Eji orkiti taa doi sore. Ore peedumunye nejo ewueji netiiki ninye emukuntani. Ore kira nkayiok naa kejoki duo oye eton duo ake irurara nenekua nkayiok ololosikai naataboloitie duo nkishu. Yani elatia ino kijokini inyito duo nkayiok ino. Exactly. Neeku emikintoki. Etaraki duo nkishu linka eton ingira aikonji. Yes. Neeku ore oltung'ani onyok. Yes. Kejoki apa ninye iyiok Ehe. maate Yes. nejo etejo Enkai olanyuani aretu. Nabolu nanu ayiolo ajo maaretu Enkai tenemanyok. Very good. Naa ina nipiloito In too. fact, Yes. nejo yani etejo Enkai olanyuani aretu. Oltung'ani Amu kainyoo naa emayiani? Amaa tenigira ajo nai tamayiana ilchambai lainei nimiun ninye kitunguu, kainyoo emayiani? nemayian ake irperes nenya nkishu. Yes. King'asia. Yes. Amu megira aing'or. Exactly. Kemayian Enkai oleng. Natonyok. Naa kayieu najoki olosho lang Yes. maing'urai amu kitaa olosho le outlet oleng. Mikiata yiok inlet. Ore peelotu ormaasani town Yes. meeta dakata ninye esiai naas peeshukokini iropiyiani. Nishooyo. Kegira ake ninye aishooyo, Peelo aishooyo, aishooyo, tenepuoi aosh inamuka orangi nishooyo. Tenelo olkaputi oldobi nishooyo. Tenelak eilata orpikipik nishooyo. Emaing'urai siiyie Kegira ake ninye aishooyo, ekiata siyiok eneimu iropiyiani eponu. Yes, naa ore iloreren keeku ninche town meeta iropiyiani. Nipang'ita. Keeku idea eeta. Nibelekeny metaa mali. Neeku ore entoki narita yiok.